Halo semuanya, di video kali ini kita akan mendiskusikan dua jurnal mengenai pengaplikasian knowledge base dan inference engine. Nah, sebelum kita ke pembahasannya, aku mau perkenalan terlebih dahulu sama beberapa teman-teman yang ada di sini. Perkenalkan, nama aku Niken Rahajeng dan aku ditemani sama temanku ada Elia. Boleh memperkenalkan diri? Oke, perkenalkan namaku Elia Ijuti Hadiatun Kisabila. Nah, terus ada teman-teman dari yang akan membahas tentang inference engine juga. Di sini ada 3 orang. Silakan boleh memperkenalkan diri. Ya, halo. Perkenalkan, nama saya Marzuka Rofi dan di sini ada 2 teman saya lagi. Bisa perkenalkan? Halo, perkenalkan nama saya Indriana Mira dan teman saya yang terakhir. Julianti. Halo, perkenalkan nama saya Zidane Lari. Terima kasih. Nah, itu tadi perkenalan dari teman-teman kita. Sekarang kita akan membahas tentang jurnal yang pertama. Itu judulnya adalah Case-Based Reasoning Approach for Supporting Building Green Retrofit Decision. Nah, kurang lebih dari jurnal ini itu akan nantinya menceritakan bagaimana pendekatan case-based reasoning ini digunakan untuk mencari keputusan yang tepat dalam pembangunan green retrofit atau pengetahuan yang bisa pengetahuan yang bisa diterapkan untuk membuat rumah itu lebih hemat energi kayak gitu. Nanya dong, emang case-based reasoning itu apa ya? Oke, jadi di sini aku akan menjelasin dulu ya tentang apa itu case-based reasoning. Nah, sebelum kita membahas case-based reasoning nih, akan aku jelasin dulu apa yang namanya knowledge base. Jadi, knowledge base itu merupakan basis pengetahuan, berisi pengetahuan dalam penyelesaian masalah dalam domain tertentu. Nah, di knowledge base ini, kita ada 2 bentuk pendekatan yang sangat umum untuk digunakan. Yang pertama ada case-based reasoning, yang nantinya pengaplikasiannya akan kita bahas di sini. Kemudian yang kedua itu ada yang namanya role-based reasoning. Nah, mulai dari yang role-based reasoning dulu. Kalau dilihat dari perbedaannya antara case-based reasoning sama role-based reasoning itu terdapat di ciri utamanya. Kalau di role-based, mereka itu menggabungkan pengetahuan praktis manusia dalam aturan jika maka. Nah, biasanya tuh kayak peraturan-peraturan di sini tuh yang dimaksud kayak jika Niken lapar, maka Niken makan. Nah, kayak gitu. Nah, oleh karena itu, biasanya role-based reasoning ini merupakan cara yang paling umum dan sederhana untuk diterapkan para peneliti. Strategi yang mengutamakan RPR ini cocok jika aturannya cukup efisien dan akurat. Jadi kalau aturannya tuh belum cukup efisien dan belum cukup akurat, itu ya disarankan tidak menggunakan role-based reasoning. Nah, kemudian ke pembahasan kita yang kali ini itu tentang case-based reasoning. Kalau case-based reasoning ini, cara kerjanya tuh gini. Ketika kasus baru itu muncul untuk diklasifikasikan, CBR tuh pertama-tama akan meriksa dulu apakah kasus pelatihan ini tuh ada yang identik yang sesuai di database. Nah, jika salah satu ditemukan, berarti solusinya sudah bisa dikasihkan. Nah, tapi jika tidak ditemukan kasus yang identik, CBR ini akan cari kasus yang paling mirip dengan kasus itu, kemudian dengan latar belakangnya, mereka akan cari strategi pemecahan dari masalah itu. Nah, untuk pengaplikasian CBR sendiri, itu selain tadi untuk memberikan decision atau keputusan dalam memilih cara-cara yang dilakukan untuk green building, itu juga ada sebagai penyelesaian masalah untuk bantuan layanan pelanggan. Biasanya itu menjelaskan masalah diagnostik terkait produk. Terus juga diterapkan pada bidang-bidang seperti teknik, hukum, di mana kasus masing-masing berupa desain teknis atau putusan hukum. Kemudian dalam bidang medis biasanya itu bisa jadi untuk mendiagnosis penyakit pasien dari riwayat kasus pasien yang sebelumnya. Kayak gitu.
Lalu, kasus apa yang dibahas dalam artikel ini? Oke, aku mau jawab pertanyaan dari Indria ya. Buat kasus yang akan kita bahas di artikel ini tuh garis besarnya adalah mengenai pendekatan case-based reasoning untuk mendukung penentuan bangunan dengan konsep green retrofit. Nah, retrofit hijau sendiri itu perbaikan bangunan yang ada yang bertujuan untuk mengurangi emisi karbon dan dampak lingkungan dari bangunan tersebut. Green retrofit ini juga merupakan cara efektif untuk menghemat energi dan mencapai pembangunan berkelanjutan. Buat keberhasilan retrofit bangunan juga sangat bergantung pada strategi retrofit yang digunakan. Tapi ya itu tetap menantang ya untuk memilih strategi retrofit yang sesuai untuk bangunan retrofit tertentu. Dan ada banyak banget juga kasus retrofit bangunan di seluruh dunia yang dapat dikumpulkan, disimpan, sama dianalisis. Terima kasih. Oh iya, mau tanya nih, untuk kalian sendiri, mengapa memilih kasus ini? Nah, kenapa kita milih kasus ini? Di jurnal ini sendiri itu dijelaskan bahwa bangunan itu merupakan konsumen utama energi, khususnya selama masa tahap operasi atau ketika bangunan itu masih digunakan. Nah, bangunan ini itu tuh berkontribusi sebagian besar penggunaan energi total secara global. Di Cina aja sektor bangunan itu menyumbang kira-kira 27,45%. Oh ya, jadi di jurnal ini memang kasusnya itu diambil di Cina. Jadi data-data yang diambil itu dari Cina. Di tahun 2017, itu luas bangunan di Cina sudah melebihi 56 miliar meter persegi, dan lebih dari 97%-nya itu sangat memakan energi. Oleh karena itu, selain merancang bangunan hijau yang baru, peningkatan pesat efisiensi energi di gedung-gedung yang ada itu sangat penting untuk mengurangi secara substansial dampak buruk bangunan terhadap lingkungan. Dan yang kita tahu kan sekarang emang alam juga udah makin rusak gitu ya. Banyak banget emisi karbon dioksida, terus juga ozon sudah mulai menipis, dan itu semua karena teknologi juga gitu, adanya AC, adanya kulkas. Nah, fungsinya di sini ada retrofit bangunan itu untuk mengatur itu semua gitu. Kasus-kasus yang kasus-kasus yang realnya aja, misal kayak di jurnal ini tuh dijelasin tentang cuaca di Cina. Kita tahu Cina itu kan 4 musim ya, ada musim panas, musim salju, musim gugur, sama musim semi. Nah, dari situ aja kan kita tahu bahwa penggunaan AC atau penggunaan penghangat ruangan itu kan harus disesuaikan dengan musim yang ada gitu loh. Nah, dengan adanya istilahnya home smart kayak gitu, nah itu tuh bisa untuk menghemat energi juga gitu. Ketika kita memang benar-benar butuh AC, AC-nya baru hidup. Ketika kita nggak butuh AC, AC-nya akan mati. Nah, itu salah satu alasan kenapa kita membahas tentang jurnal ini, karena sangat menarik. Oke. Lalu penerapan dari case-based reasoning pada green building retrofit itu bagaimana? Untuk penerapannya, di sini ada 5 tahapan yang digunakan untuk CBR untuk proyek retrofit gedung ini. Yang pertama ada represent. Di sini kita akan menentukan aturan yang mana yang sesuai dengan kasus retrofit yang ditampilkan pada database. Nah, pada bagian ini atribut utama retrofit bangunan digunakan untuk mempresentasikan kasus retrofit. Kasus yang dikumpulkan dipresentasikan menggunakan atribut yang sama dan disimpan dalam database kasus. Kasus retrofit targetnya diwakili oleh atribut yang sama untuk mencocokkan dengan kasus dalam database. Nah, di dalam jurnal ini dipilih 5 atribut untuk mempresentasikan informasi bangunan umum, yaitu tahun dibangun atau umur bangunannya, yang kedua jenis bangunan, yang ketiga jenis kepemilikan,
yang keempat luas bangunan, dan terakhir lokasi gedung. Nah, itu bisa dilihat ya di share screen-nya di jurnalnya. Itu ada informasi bangunan umumnya. Yang lebih spesifik informasi kinerja gedung yang dikenal sebagai informasi komponen. Nah, ini tuh diperlukan untuk mendeskripsikan kasus retrofit yang mencakup amplop bangunan, sistem pemanasan, ventilasi, dan tata udara. Buat yang kedua, ada retrieve. Untuk kasus retrofit bangunan target, kasus dengan kemiripan tinggi diambil dari database kasus. Nah, di bagian ini kuncinya adalah untuk menentukan kesamaan antara dua kasus. Jadi, kesamaan lokal antara masing-masing atribut itu dihitung terlebih dahulu. Nah, habis itu kesamaan global ditentukan dengan mengintegrasikan kesamaan lokal dengan pembobotan. Nah, kasus-kasus dengan kesamaan global yang tinggi diambil untuk dianalisis lebih lanjut. Begitu. Untuk yang ketiga ada reuse. Nah, reuse ini tuh berisi informasi terperinci dari kasus-kasus dengan kesamaan global yang tinggi dapat diambil dari database, termasuk strategi retrofit yang diadopsi dalam kasus ini. Strategi retrofit ini dipertimbangkan untuk digunakan kembali atau digunakan kembali setelah adaptasi dan memberikan referensi keputusan yang berguna untuk proyek retrofit baru. Dan untuk yang keempat, ada revise atau revisi. Jika solusi yang diadopsi tidak dapat sepenuhnya memenuhi permintaan dari stakeholder atau pemangku kepentingan, pengaturan tertentu diberlakukan untuk membuat solusi tersebut dan dapat bekerja terus dan sesuai dengan ekspektasi si stakeholder itu atau pemangku kepentingan. Untuk yang terakhir, yang kelima, ada retake atau retain atau menyimpan. Nah, setelah semuanya berhasil melaksanakan proyek retrofit target, semua informasi itu diwakili dalam format yang ditentukan dalam langkah 1 dan disimpan dalam database kasus retrofit yang digunakan di masa mendatang. Seperti itu. Terakhir nih, bagaimana hasilnya setelah teknologi ini diterapkan? Oke, nah kembali lagi sebelumnya ya, tadi aku udah jelasin kalau kasus retrofit ini itu digunakan sebagai studi kasus yang mendemonstrasikan pendekatan. Oke, jadi sesuai tadi yang udah aku jelasin sebelumnya ya, kalau pendekatan CBR ini itu dilakukan di Shanghai. Jadi studi kasusnya itu diambil di Shanghai. Nah, hasilnya menunjukkan bahwa pendekatan CBR ini dapat membantu dalam mengidentifikasi kasus yang serupa dari database yang ada di dalam kasus yang sudah didata. Nah, untuk informasi aja, jadi di situ tuh ada 71 kasus tentang green retrofit ini gitu, dan dari 71 kasus itu nantinya akan dicari yang mirip-mirip, dan itu tuh hasilnya cukup spesifik dan membantu para pengambil keputusan dalam membuat keputusan menjadi lebih baik tentang proyek baru retrofit hijau. Dan harapannya sih bisa diterapkan secara terus-menerus. Nah, oke, mungkin itu dari jurnal pertama ya tentang green retrofit. Nah, sekarang bisa langsung aja kita ke jurnal yang kedua nih tentang sistem pakar diagnosis penyakit jantung berbasis web dengan metode forward chaining. Nah, sebelumnya aku bakal tampilin PPT-nya dulu, setelah itu teman-teman dari kelompoknya Anti bisa mulai menjelaskan ya.
Di sini saya akan menjelaskan tentang sistem pakar diagnosis penyakit jantung berbasis web dengan metode forward chaining, studi kasus Rumah Sakit Islam Ibnu Sina. Slide selanjutnya, Niken. Nah, dari kelompok kami, sistem pakar adalah aplikasi berbasis komputer yang digunakan untuk memecahkan masalah yang dipikirkan oleh para ahli atau pakar. Manfaat sistem pakar untuk menemukan solusi masalah yang terjadi di berbagai bidang termasuk kedokteran dan medis. Tujuannya agar masyarakat dapat memahami fakta-fakta penyakit jantung. Aplikasi sistem pakar dibuat dengan menggunakan metode forward chaining karena metode ini bermula dari fakta-fakta yang sudah diketahui dan ditetapkan dalam suatu sistem pakar. Output dari aplikasi ini adalah diagnosis penyakit jantung serta memberikan rekomendasi tentang cara mengobati penyakit. Tujuan penelitian ini untuk menciptakan sistem pakar untuk mendiagnosis penyakit jantung berbasis web menggunakan metode forward chaining sehingga memudahkan masyarakat dalam mendiagnosis penyakit jantung. Adapun jenis penyakit jantung yaitu infark miokard akut, jantung hipertensi, jantung iskemik, dan aritmia jantung. Metode penelitiannya yaitu studi literatur, pengumpulan data atau observasi dan literatur, analisis data, desain sistem, coding, dan pengujian. Apakah dari kelompok Niken ada pertanyaan? Nah, aku mau nanya, soal aplikasi sistem ahli ini bisa membantu mendiagnosis apa aja sih selain penyakit jantung? Izin menjawab ya, untuk aplikasi sistem pakar ini bisa mendiagnosis selain penyakit jantung, yaitu penyakit campak yang telah diteliti oleh Revni Wahyuni pada tahun 2019, yaitu dengan judul Penerapan Sistem Pakar Diagnosis Penyakit Campak dan Pencegahan Menggunakan Metode Forward Chaining berbasis web. Yang kedua ada penyakit demam berdarah yang telah diteliti oleh Yulisman dan Mona Lisa pada tahun 2019 dengan judul Sistem Pakar dalam Mendiagnosis Demam Berdarah menggunakan metode forward chaining berbasis web. Kemudian yang ketiga ada penyakit pada anak di bawah 5 tahun dengan diteliti oleh Bagus Ferianto dan rekan-rekannya pada tahun 2017 dengan judul Penerapan Sistem Pakar Diagnosis Penyakit pada Anak di bawah 5 tahun menggunakan metode forward chaining. Kemudian yang terakhir ada penyakit alergi pada anak, yaitu yang diteliti oleh Nanda Jarti dan Roden Trisno tahun 2017 dengan judul Sistem Pakar Diagnosis Penyakit Alergi pada Anak berbasis web menggunakan metode forward chaining di Batam. Seperti itu. Jadi aplikasi sistem pakar ini dia tidak hanya mendiagnosis penyakit jantung, tetapi sudah diteliti oleh beberapa peneliti dengan beberapa penyakit yang lainnya juga. Oke. Nah, dari yang kalian jelasin tadi itu tuh, gimana sih proses metode forward chaining dalam mendiagnosis penyakit jantung? Nah, metode forward chaining atau metode rantai maju itu sendiri adalah salah satu metode inference engine atau mesin inferensi. Metode forward chaining merupakan metode yang melakukan pelacakan ke depan, dimulai dari kumpulan fakta dan berakhir di kesimpulan. Prosesnya mulai dari pengumpulan data, diproses sesuai dengan aturan yang diterapkan dan diperoleh kesimpulan sebagai solusi dari perjanjian. Sistem akan mengulanginya sampai mendapatkan hasil yang tepat, seperti itu. Terus, kenapa sih perlu ada aplikasi sistem pakar ini gitu untuk membantu mendiagnosis penyakit jantung? Karena kan sebenarnya dokter pun juga udah punya pengetahuan gitu. Kenapa harus ada aplikasi ini? Ya, izin menjawab ya. Kenapa sih ada aplikasi tersebut? Nah, itu alasannya yaitu untuk rata-rata masyarakat itu pada males kalau ke dokter. Nah, jadi aplikasi ini untuk membantu untuk berkonsultasi dengan dokter secara langsung membuat kebanyakan masyarakat yang mager atau malas bahkan lupa konsultasi sehingga jumlah penderita penyakit jantung meningkat. Salah satu alternatif untuk mengatasi hal ini adalah dengan menggunakan
aplikasi sistem pakar untuk mendiagnosis penyakit jantung berdasarkan web menggunakan metode forward chaining. Sistem pakar ini akan memudahkan pengguna untuk mengenali gejala awal penyakit jantung dan meningkatkan pengetahuan tentang penyakit jantung tersebut. Itu sih alasannya. Terus ada nggak sih kelemahan dari aplikasi sistem pakar tersebut? Kalau ada, apa aja? Ada. Yang pertama itu biaya yang diperlukan untuk pembuatan dan pemeliharaan sistem relatif mahal. Yang kedua, berkurangnya daya kerja dan produktivitas manusia karena semua dikerjakan secara otomatis dari sistem. Yang ketiga, sulit dikembangkan karena erat kaitannya dengan ketersediaan para ahli. Yang keempat, sistem pakar tidak 100% benar karena seseorang yang terlibat dalam pembuatan sistem pakar tidak selalu benar. Oleh karena itu, perlu diuji ulang secara teliti sebelum digunakan. Oke, nah pertanyaan terakhir nih, proses jalannya aplikasi sistem pakar ini untuk mendiagnosis penyakit jantung itu seperti apa? Untuk prosesnya bisa minta tolong untuk dipresentasikan. Nah, itu ada gambar yang pertama pojok kiri atas itu ialah tampilan halaman menu beranda. Jadi itu tampilan pertama kali saat kita membuka sistem pakar tersebut. Kemudian yang kedua itu tampilan menu data penyakit. Menu-menu data penyakit yang telah tertera di sistem pakar tersebut. Kemudian yang ketiga itu adalah halaman menu konsultasi. Nah, di sini pengguna aplikasi tersebut diharapkan dia wajib menjawab pertanyaan yang telah diberikan oleh sistem aplikasi tersebut. Jadi, tapi sebelum dia menjawab pertanyaan tersebut, dia diharapkan mengisi data pasien terlebih dahulu. Baru setelah itu menjawab pertanyaan. Kemudian selanjutnya yaitu halaman pasien. Pada halaman ini, halaman yang keempat yaitu menjawab gejala yang diajukan oleh aplikasi. Jadi, pasien tersebut menjawab antara ya atau tidak. Cukup antara ya atau tidak. Kemudian, setelah dia menjawab satu pertanyaan, maka pertanyaan berikutnya akan muncul secara otomatis. Next. Nah, setelah ini gambar yang kelima itu hasil diagnosis pasien akan terlihat. Dia berupa data pasien, hasilnya berupa penyakit atau gejala penyakit, dan informasi tentang penyakit dan riwayat. Kemudian gambar selanjutnya itu menu admin. Jadi ini untuk masuk di halaman admin. Jadi ketika kita klik menu admin, maka akan muncul login dan muncul untuk memasuki halaman admin. Dan untuk gambar selanjutnya yaitu menu penyakit. Menu penyakit ini untuk memasukkan, mengubah, dan menghapus jenis penyakit. Gambar selanjutnya yaitu menu input gejala untuk input, mengubah, dan menghilangkan gejala. Next. Nah, ini gambar checklistan gejala yang telah pasien tersebut menjawab pertanyaan ya atau tidak. Jadi, jika pasien tersebut menjawab ya, maka akan muncul checklistan seperti gambar di PPT tersebut. Dan kemudian untuk ketika pasien menjawab tidak, maka tidak akan terchecklist. Dan selanjutnya adalah gambar hasil diagnosis pasien yang telah dibuat pada aplikasi tersebut. Jadi ini gambar terakhirnya atau output sistemnya. Jadi seperti itu aplikasi sistem pakar berjalan. Nah, jadi itu dia pembahasan 2 jurnal kita kali ini. Yang pertama mengenai penerapan knowledge base ini ke dalam building grid retrofit dan juga penjelasan mengenai inference engine dalam mendiagnosis penyakit jantung. Tentunya dari ini kita tahu bahwa teknologi itu udah maju banget. Dan harapannya semoga pembahasan kita kali ini bermanfaat. Terima kasih yang udah nonton dan sampai jumpa. Dadah. Terima kasih. Dadah.